El sol apenas rozaba las tejas del establo cuando noté que el caballo no quería beber. Se quedó allí, firme como piedra, el cuello estirado hacia el pozo, pero sin acercarse más. Las moscas zumbaban sobre su lomo sudado y la cuerda colgaba floja de mi mano. Le hablé bajo, como se le habla a un animal con el que se ha compartido tormentas y partos, pero ni parpadeó. Su mirada estaba fija, no en el agua, sino en la boca negra del pozo, y sus orejas, quietas, apuntaban hacia atrás, como si oyera algo que yo no podía. Me quedé allí, con el calor bajándome por la espalda, sabiendo, sin querer saber, que algo andaba mal. Al principio pensé en un animal muerto, un mapache o un coyote. Quizás algo le cayó dentro y pudrió el agua. Pero no olía. El pozo estaba seco de olores, más limpio que nunca, y aún así el caballo no se movía. Tiré de la cuerda. Nada. Le pasé la mano por el cuello. Un escalofrío lo recorrió, leve como un temblor de tierra. Me senté junto a él, en el polvo caliente, esperando. Él respiraba hondo, como si algo profundo lo llamara a no acercarse. Esa noche no durmió. Desde la ventana del altillo lo vi caminar en círculos, levantar la cabeza cada cierto tiempo, como si escuchara voces bajo la tierra. Al segundo día, no solo fue él. La mula empezó a resistirse al paso por el sendero del pozo, clavando las patas como anclas. Las gallinas, antes curiosas y torpes, picoteaban cada vez más lejos de la sombra redonda que el brocal proyectaba. Incluso el perro, viejo y sordo, ladraba sin razón al amanecer, con los pelos del lomo levantados y las patas temblando. La tierra se volvió extrañamente callada. No se oía ni el crujido de las ramas, ni grillos, ni viento, solo el latido constante del calor, el zumbido lejano de lo que no quiere ser oído. Esa tarde, el caballo se quedó mirando al pozo por horas. No bebía, no se movía. Yo ya había probado el agua. Estaba fría, clara, pero al probarla, algo me dejó un sabor metálico en la lengua, como si viniera de más abajo de lo que el cubo podía alcanzar. Empecé a observar las sombras. A esa hora, el pozo debería proyectar una elipse larga hacia la cerca, pero no. La sombra se mantenía redonda, inmóvil, como si no obedeciera al sol. Al tercer día, cavé alrededor del pozo. La tierra estaba dura como hueso. A un palmo de profundidad, sentí el primer golpe hueco. Pensé que era piedra, pero no. Era blando al borde, duro al centro. Escarbé con las manos, las uñas negras de tierra seca. Lo que encontré no era una roca. Era costilla, humana, blanquecina y desgastada, sin olor, sin carne. El caballo relinchó. No me miraba a mí, sino al brocal. Retrocedió. Tropezó con su propio cuerpo. Fue la primera vez que lo vi asustado. No llamé a nadie. Aquí, uno vive con los muertos. Pero esa noche, la temperatura bajó de golpe. El agua del balde amaneció con una película de escarcha, aunque era pleno julio. El perro se escondió debajo de la casa. Las gallinas dejaron de poner huevos, y el pozo emitía un sonido bajo, como una respiración. El cuarto día, amanecí con el suelo del altillo cubierto de polvo, pero no era polvo común. Era más fino, más blanco. Olía a ceniza vieja. Bajé al patio. Había huellas en el polvo, pequeñas, como de aves, pero con dedos largos, humanos, deformes. No llevaban a ningún lado. Solo rodeaban el pozo, una y otra vez, como si algo hubiese salido, o aún estuviera dentro. A mediodía, los pájaros dejaron de pasar. El cielo, despejado, parecía más bajo, como si la luz del sol llegara desde un ángulo distinto. El caballo empezó a moverse en líneas torcidas, como si no pudiera encontrar el norte. Las sombras de las cosas se alargaban en direcciones que no correspondían. Sentí un zumbido en los oídos. No era tinnitus, era más profundo, como un canto subterráneo. Esa noche soñé con un círculo. No tenía borde, pero era negro. Dentro, se movían cosas lentas, largas, sin forma. Me desperté con el cuerpo frío, la boca seca. Bajé. El perro estaba muerto, frente al pozo, sin señales de pelea. Sus ojos estaban abiertos. En la pupila, reflejaba algo que no estaba allí. Al quinto día, cavé más profundo.
Lo hice con rabia, con miedo, con manos, luego con pala. Encontré más huesos. Algunos eran humanos, otros no. Uno tenía forma de fémur, pero estaba curvado, como si hubiese sostenido un cuerpo que no caminaba sobre tierra. El pozo susurraba. No era viento, era voz sin idioma, una vibración que me recorría la espina. Cerré los ojos, y la vi, no con la vista, sino con algo más viejo que los ojos. Una forma que no tenía borde. Una presencia que miraba desde debajo del mundo, desde antes que el mundo tuviera nombre. Me ofrecía paz, pero no era paz, era rendición. Esa noche, el caballo se soltó. Corrió en círculos alrededor del pozo, chillando como si ardiera. Se lanzó contra la cerca, se partió una pata. Lo encontré jadeando, cubierto de sudor, mirándome con una súplica que no sabía traducir. Lo maté con mi rifle. Lo enterré sin palabras. El día siguiente, me vestí como para misa. Bajé hasta el pozo con una cuerda. No planeaba subir, pero no me dejaba entrar. La cuerda bajaba y bajaba. Nunca tocó fondo. El cubo tampoco. Lo dejé caer. Cayó sin hacer sonido. Me arrodillé. Toqué la piedra del brocal. Estaba caliente, como piel. Pensé en incendiarlo, pero sabía que el fuego no sirve con lo que no pertenece al mundo. Me senté frente al pozo. Esperé. Vi caer la noche sin estrellas. Vi cómo el polvo del establo flotaba sin viento. Escuché cómo los grillos empezaban a cantar, pero al revés, como si el mundo se replegara. Vi mi sombra moverse sin que yo lo hiciera, y sentí una voz, no en mis oídos, sino en mi memoria, una voz que me conocía desde antes de nacer. Me ofreció olvidar. Me ofreció un lugar sin peso, sin tierra, sin sol. Casi acepté, pero miré el establo vacío, la tumba del perro, el caballo que ya no pastaba, y comprendí que el pozo no quería agua. Quería historia, quería raíces, quería devorarlo todo. Así que lo sellé, piedra sobre piedra, con cal, con barro, con sangre mía. No recé. No hay Dios donde habita lo que yace bajo la tierra. Desde entonces, el campo cambió. Las sombras son más suaves. Los animales han vuelto, poco a poco. Un potro nació en la madrugada. Las gallinas cacarean otra vez. Pero el pozo sigue ahí, silencioso, esperando. Y yo, viejo, con las manos agrietadas, lo vigilo. Porque el agua no es lo que nos da vida. A veces, es lo que la recuerda, y lo que quiere volver a tomarla. El caballo no bebió al amanecer. Esta vez, ni siquiera se acercó al pozo. Se quedó bajo el alero, los ojos vidriosos, como si esperara que el sol no saliera. Cuando me vio, no relinchó ni movió la cola. Solo me miró. Había algo roto en esa mirada, como si el alma del animal hubiese tocado algo que no debía. Me acerqué, calmado, y él retrocedió medio paso. Nunca lo había hecho antes. La mula también cambió. No comía. Se paraba de cara a la cerca, como si oyera voces más allá del pasto. Una vez, la encontré empujando con la frente una piedra grande cerca del corral. Era como si quisiera enterrar algo, o desenterrar lo que no quería ver. Y no era solo ella. El gallo cantaba a medianoche. Los gatos de la despensa desaparecieron. El perro seguía temblando en su rincón, sin comer, sin ladrar. La quietud era lo que más dolía. No era normal ese tipo de silencio. Era grueso, como si uno respirara a través de lana. Caminaba por el campo y no se oía ni un insecto, ni una hoja. Solo mis botas sobre el polvo, y ese sonido profundo, casi interno, que parecía latir desde el centro mismo de la tierra. Y entonces, el viento dejó de soplar. Las veletas no se movían. El maíz no se balanzaba. Me paré una tarde en la cerca sur, mirando hacia el pozo, y el aire era tan denso que parecía que el mundo aguantaba la respiración. El calor no era lo peor, era el peso. Algo en la atmósfera había cambiado, como si el cielo se hubiera doblado un poco hacia abajo. Esa noche, el caballo rompió la puerta del establo. No huyó, no buscó pasto, solo trotó en círculos alrededor del pozo, lento, constante, con la cabeza baja, como si trazara un patrón que solo él entendía. Lo observé desde la ventana, el rifle sobre las rodillas,
el cuerpo tenso como cuerda mojada. No podía moverme. No quería interrumpir algo que parecía más antiguo que yo. Al día siguiente, lo encontré dormido, exhausto, con espuma seca en los belfos. Había marcas en la tierra, círculos, pisadas, líneas, como un lenguaje, como runas, y no solo de caballo, algo más pequeño, algo con dedos, muchos dedos. Subí al altillo y saqué los mapas viejos del rancho, los planos del pozo, de la primera excavación que hizo mi abuelo. Nada inusual, pero al tocarlos, la tinta en el papel parecía moverse bajo la luz. Las marcas de altitud ya no coincidían con la pendiente real del terreno. Era como si la tierra se hubiera levantado un poco, como si palpitara en su centro. Las aves migratorias pasaron alto ese día, muy alto, casi como si evitaran mirar hacia abajo. El perro las miraba, pero sin seguirlas, como si supiera que no tenían dirección. Por la tarde, un cuervo se posó sobre el brocal del pozo. Lo miré desde la sombra. El cuervo lo observaba, fijo. Luego, emitió un chillido breve y se lanzó hacia el interior. No volvió a salir. Esa noche, los grillos regresaron, pero algo estaba mal. El sonido de sus patas flotando no era rítmico. Era errático, como si cada uno intentara emitir un mensaje diferente. Era como escuchar docenas de llantos diminutos sin forma. Bajé la cabeza y me tapé los oídos, pero el ruido seguía. Desde dentro, de madrugada, sentí pasos sobre el techo, lentos, pesados, no de hombre, no de caballo, algo intermedio, algo que sabía que lo observaba todo sin ser visto. No encendí la lámpara, solo me quedé en la oscuridad, abrazado al rifle, contando los pasos hasta que no supe si estaban afuera o dentro de mi cabeza. A la mañana siguiente, las marcas en la tierra habían cambiado. Ya no eran círculos, eran espirales, 3 de ellas, una dentro de otra, y en el centro una pequeña roca que no recordaba haber visto. Lisa, negra, como vidrio, fría al tacto, pero la dejé allí. No quise tocarla más de una vez. Los caballos ya no comían. Las gallinas ponían huevos sin cáscara. El agua del pozo, al sacarla, seguía clara, pero al beberla dejaba una sensación seca, como ceniza. Y lo más raro, no se calentaba al sol. La dejé en un balde por horas. Seguía fría. Los vecinos no venían desde hacía semanas. El cartero dejó de pasar. No sé si fue por la sequía o porque el rancho entero empezó a oler a algo que no sabíamos nombrar. No era muerte, no era humedad. Era como un recuerdo olvidado, algo que uno lleva en la sangre pero no reconoce. Un olor a algo anterior a todo. Me senté con el caballo esa tarde, bajo el álamo. Le pasé la mano por el lomo. Temblaba. Sus ojos no me miraban. Estaban fijos en el pozo, aunque los árboles se interpusieran. Era como si lo viera igual. Y entonces lo entendí. Él no tenía miedo del pozo. Tenía miedo de lo que había empezado a salir de él, y de que ya no le importaba ser visto. No sé qué me hizo bajar con la pala esa mañana. Tal vez fue la forma en que el caballo miraba al horizonte sin parpadear, o el modo en que las sombras parecían más gruesas que los objetos mismos. Algo me empujó, no una voz, más bien una presión detrás de los ojos, como cuando uno está por llorar sin saber por qué. Llevé la pala, una linterna y una cuerda. Me acerqué al pozo sin pensar en nada, como si estuviera cumpliendo una tarea aprendida en sueños. El brocal estaba cubierto de polvo, pero la piedra parecía más nueva. La cuerda colgaba recta, como si el aire allí dentro no la tocara. No bajé el cubo, solo observé. La luz de la mañana no llegaba al fondo. Era un negro distinto, espeso, como una boca abierta en espera. Me arrodillé, puse la mano sobre la piedra. Estaba tibia, no por el sol. Era otro calor, uno que no subía, uno que venía de abajo. Cavé a unos pasos de pozo. Primero era tierra dura, luego seca, luego blanda, demasiado blanda. A la media hora, golpeé algo. Pensé que era raíz, pero mover la pala, crujió. Era una tibia, humana, enterrada a solo palmo y medio. Luego otra, un cráneo, sin mandíbula. Más abajo, fragmentos que no supe nombrar. Algunos parecían huesos, otros parecían fósiles.
pero no de este mundo. Había uno con forma de espiral torcida, como de molusco, pero hecho de un material opaco y terroso, como si el barro se hubiera convertido en hueso. Seguí cavando. La pala tropezó con una plancha plana. La limpié. Era una losa, no de mármol, no de piedra común. Tenía marcas, no letras, más bien líneas, como caminos entrelazados. Las toqué. Algo vibró. Una sensación baja en el estómago, como vértigo sin altura. Me quedé allí, sentado en el hueco. Miré hacia arriba. El cielo parecía más claro, más alto, pero sin color, como si el mundo se desvaneciera en gris. Saqué la linterna, enfoqué debajo de la losa. La tierra tembló leve, apenas perceptible, pero el caballo, a metros de distancia, relinchó con furia. Escuché su galope descontrolado. Huyó hacia el arroyo. Lo seguí, dejé la pala y la linterna tiradas. Lo encontré de rodillas en el agua, jadeando. Temblaba. Me miró por fin. Sus ojos eran pozos. No había ira, solo agotamiento, como si llevara días cargando un peso que no era suyo. Volvimos al rancho lento, por el borde del campo. El aire estaba espeso, inmóvil. Los álamos no sonaban. Los insectos no se movían. El sol era más grande, pero menos caliente. El polvo se pegaba a la piel sin viento. Esa noche soñé con la losa, pero estaba abierta, y debajo no había vacío. Había un rostro, no humano, no animal, algo que no debía tener forma, pero que tenía ojos, negros, largos, inmensos. El sueño no terminó. Solo me desperté, y el cuarto olía a tierra húmeda, aunque no había llovido. Volví a la zanja al amanecer. La losa seguía allí, pero las marcas eran más profundas, como si algo las hubiese repasado en la noche. No quise tocarla. Saqué la linterna. Enfocando entre los bordes, noté que la tierra bajo ella no era tierra. Era hueca, oscura, como si un hueco circular comenzara justo debajo, respirando. El perro ladró. Primero una vez. Luego chilló. Corrí. Estaba frente al pozo, con el lomo arqueado, el hocico sangrando. Algo lo había mordido, pero no había dientes. Solo una marca como de ventosa, circular, irregular. El perro se arrastró hasta mis pies. Murió allí. No hizo ruido. Solo se apagó. No lo enterré. Lo llevé a la zanja y lo bajé sobre la losa. No por desprecio, no por miedo, sino por instinto, como si algo dictara el gesto desde dentro. Pero cuando sus patas tocaron la piedra, el suelo tembló, la losa crujió. Me alejé. Me caí. El crujido cesó. El cadáver ya no estaba. No había marca de arrastre. No había sangre. Solo el polvo más fino que he visto jamás. Como harina gris. Me la pasé entre los dedos. Era cálida. Palpitaba. Volví a la casa. Cerré todas las puertas. Apagué las lámparas. Me quedé sentado en la mecedora, frente al ventanal. La noche cayó como un telón. Sin estrellas. Sin luna. El campo se volvió invisible. Solo el pozo brillaba. Sin luz. Solo presencia. Como un ojo que no necesita abrirse para ver. Dormité allí, sin querer, y desperté con la sensación de estar siendo observado desde debajo de mis pies. No por una criatura, por algo más cercano al tiempo mismo, a la memoria del suelo. La tierra guarda lo que la historia olvida, y algunas cosas no quieren ser olvidadas, solo quieren despertar. La noche siguiente no trajo sueño, solo ese zumbido bajo la piel, como si la sangre llevara ecos de algo que no era mío. La casa crujía, no por el viento, porque ya no había viento, sino como si respirara. Las tablas se arqueaban, las paredes parecían exhalar calor. Me senté junto al ventanal, el rifle sobre las rodillas, mirando hacia el pozo. No brillaba, pero estaba más presente que la oscuridad misma. Fue entonces cuando las gallinas comenzaron a gritar. No cacareos, gritos, agudos, torcidos. Corrí al corral. Las encontré chocando entre sí, ensangrentadas, como si no reconocieran los límites del espacio. Una ya estaba muerta, el cuello roto en un ángulo imposible. Las otras temblaban, no de miedo, sino de algo más profundo, de pérdida.
de haber sido tocadas por una fuerza que no entiende carne ni alma. Las encierro. Al volver a casa, noto que las sombras en la pared ya no coinciden con los muebles. La lámpara colgante proyecta figuras que no están. Vi la silueta de alguien de pie en el umbral de la puerta, pero al girarme, no había nadie, ni ruido, ni pasos. Solo esa sensación cada vez más familiar de que el mundo que conocía se estaba doblando lentamente sobre sí mismo. Fui al altillo por una vela. Al encenderla, la cera se derritió de inmediato. La mecha ardió azul. El fuego giraba en espiral, como si respirara hacia abajo. Bajé corriendo. En la sala, todas las ventanas estaban empañadas desde fuera. No por humedad, por aliento, como si algo enorme estuviera observando desde todos los lados a la vez. Los caballos se soltaron esa noche. Rompieron el corral y corrieron en la oscuridad, sin dirección. Los oí trotar por horas, siempre en círculos, nunca alejándose del pozo, como si intentaran rodear algo que no tenía centro. Y entonces ocurrió. La lámpara de queroseno estalló sin fuego. Una explosión sorda, de vidrio y vacío. Me lancé al suelo. El silencio que siguió fue total. Ni mi respiración se oía. La casa se volvió hueca, como si flotara. Me levanté con dificultad. La gravedad parecía incierta. Mis pies no se hundían igual en las tablas. Y por unos segundos, tuve la certeza de que no estaba solo. No vi una figura. Vi un doblez en el aire. Una curva imposible. Una distorsión, como un reflejo en agua sucia. Algo se movía dentro de esa ondulación. No tenía forma, pero sí dirección. Me rodeó sin tocarme. Y al hacerlo, sentí todos mis recuerdos agitarse. No como pensamiento, como si mi historia entera se volviera líquida, disponible, leída. Yo era un libro abierto, y esa cosa no leía con ojos. Volvió la luz, no por lámpara. La casa misma parecía brillar, como si las paredes filtraran otra clase de sol. Uno que no calienta, uno que enferma. Bajé al sótano, buscando refugio. Allí, las paredes sudaban. Gotas negras, espesas, caían desde las vigas. Las recogí en una lata. Olían a humo antiguo, a iglesia quemada, a hueso hervido. Al subir, el caballo estaba frente a la puerta. Solo, quieto. Las moscas lo rodeaban sin tocarlo. Me miró, y lo supe. Él había visto lo mismo. Lo había sentido. Y esperaba mi decisión. Salimos juntos. Caminamos hasta el pozo. No había brisa, pero el pasto se doblaba a nuestro paso. No por el viento, por otra fuerza, por una gravedad distinta. El pozo no estaba igual. Se había ensanchado, sin marcas de obra, sin herramientas. Era más grande, y no tenía fondo visible. Me acerqué. El caballo se detuvo a medio paso. Yo seguí. Me arrodillé. El borde estaba frío, por fin, como si hubiera exhalado todo su calor. Y entonces escuché el sonido. No era voz, era historia. Era todo lo que había sido enterrado, olvidado, negado. Era culpa, castigo, renuncia. Y estaba viva. Vi visiones, no imágenes, sensaciones encarnadas. Un niño cayendo, manos sin cuerpo tirándolo. Mujeres sin rostro cantando en lenguas muertas. Una cadena que no se rompía, que pasaba de generación en generación. Vi un ritual bajo tierra. Vi hombres cavando con las manos sangrantes. Vi ojos que no parpadeaban jamás. Desperté de pie. El caballo me olfateaba la mano. Había pasado una noche entera. El sol estaba alto, pero el calor era tenue. El pozo seguía allí, pero algo había cambiado en mí. En la tierra. Entré a casa. Todo olía a madera nueva, pero las paredes seguían húmedas. Las sombras seguían torcidas. El mundo no se había corregido. Solo había aceptado su nueva forma. Y en lo profundo de mi pecho, supe que el horror no era que el pozo tuviera algo dentro, sino que había comenzado a salir. Y ya no necesitaba esconderse. No quise dormir esa noche. Sabía que si cerraba los ojos, volvería a verla. Esa cosa sin forma, sin tiempo, latiendo como una semilla en el centro de la tierra. Me senté en la mecedora del porche, el rifle cruzado en las piernas, aunque sabía que no servía. La luna no salió. Las estrellas se apagaron una por una,
como si alguien fuera cubriéndolas con una manta húmeda. Solo el pozo brillaba en la distancia, con esa claridad que no viene de la luz. Fue entonces que empecé a oírla, no con los oídos, con los huesos. Era una voz sin sonido, algo que se sentía dentro de los dientes, en la columna. No hablaba en palabras, pero yo entendía. Me mostraba cosas, me ofrecía cosas, no promesas, no amenazas, posibilidades. Me vi a mí mismo más joven, sin cicatrices, sin soledad. Vi el campo reverdecer en días, el ganado engordar como si masticara sol. Vi la lluvia caer recta, justa, eterna. Vi a mi madre sonreír desde la tumba, con los ojos llenos de ceniza. Pero también vi otra cosa. Vi la tierra abrirse, no con violencia, con hambre. Vi raíces secas crecer al revés, como dedos tratando de salir. Vi animales hundirse sin lucha, como si recordaran a qué lugar pertenecen. Vi el cielo arrugarse, y los hombres caminar hacia el pozo como quien regresa al vientre. Me levanté, caminé hacia el brocal. La tierra bajo mis pies parecía flotar. El peso del cuerpo no era el mismo, como si el suelo ya no fuera suelo, sino una delgada piel sobre algo que despertaba. Me arrodillé, toqué el borde. La piedra vibraba como un tambor enterrado. Y entonces lo entendí todo. No con la mente, con el cuerpo. El pozo no era un agujero, era una herida. Algo había sido sellado, antiguo, anterior a los nombres, a los mapas, a la idea de tierra. Y el sello había fallado, porque olvidamos, porque dejamos de temer, porque creímos que los huesos eran solo restos, y no guardianes. La voz se hizo más clara. Me pedía algo, no como súplica, como invitación, un intercambio. No exigía sangre, no exigía dolor, solo presencia. Quería que yo bajara, no para morir, para recordar. Me ofreció paz, no la paz del silencio, la paz del olvido, sin tiempo, sin cuerpo, solo conciencia, diluida en la oscuridad. Me mostró el rancho sin mí, quieto, próspero, sin amenazas, el campo sin plagas, las bestias calmadas, los días eternos. Y por un momento quise aceptar. El mundo estaba viejo, torcido, cansado. Las cosechas no daban. El ganado enfermaba. Los vecinos se marchaban. Mi nombre ya no significaba nada. ¿Por qué no entregar el peso? ¿Por qué no soltar? Pero entonces escuché el relincho. El caballo estaba allí, a pocos metros, de pie, firme, con la cabeza en alto. Me miraba como el día en que lo compré, salvaje aún, sin nombre. En sus ojos no había miedo. Había espera, como si supiera que la decisión era mía, pero no solo mía. Como si me dijera, si te vas, yo también desaparezco. Y recordé al perro, a las gallinas, a los árboles que dejaron de crujir. Recordé que ese pedazo de tierra había sido mío no por herencia, sino por cuidado, por sudor, por años. Y entendí que si yo me entregaba, el pozo ganaba algo más que un cuerpo. Ganaba permiso. Me alejé del borde. La voz rugió, no con sonido, con ausencia. Todo se volvió más opaco. Las sombras se estiraron. La luz tembló. Los pájaros cayeron del cielo como piedras. Me arrodillé en el polvo. Escupí en la tierra. Rasgué mi palma con un clavo oxidado. Dejé que mi sangre se mezclara con la del campo. Y dije en voz alta, aunque no fuera necesario. No. La respuesta fue inmediata. Un temblor. No grande. No de tierra. De tiempo. Como si el momento mismo se deshiciera y volviera a pegarse mal. La losa que encontré días atrás apareció sobre el pozo, flotando apenas, vibrando como ala de insecto. Se posó sin ruido. Encajó. Y el mundo suspiró. El caballo se acercó. Me rozó el hombro con el hocico. Su cuerpo estaba caliente, más que el aire, más que el sol. Era vida, y estaba del lado correcto. Caminamos de vuelta sin hablar. La tierra crujía, por fin. El pasto susurraba. Los grillos regresaron. El cielo aún estaba torcido, pero algo se había cerrado, algo que no debía haber sido tocado. Esa noche dormí sin sueños, porque verdadero sueño era haber creído que todo lo que vive, vive para nosotros.
Y el horror era darse cuenta de que hay cosas que no mueren. Solo esperan. Al amanecer, todo parecía quieto. No como antes, cuando la calma pesaba en el aire como lana mojada. Era una quietud distinta, más ligera. El viento regresó en ráfagas suaves, moviendo los álamos como si respiraran por primera vez en semanas. Los pájaros cantaban, pero con un tono bajo, como si recordaran la oscuridad y quisieran respetarla. El campo no había vuelto a ser como antes, pero algo, lo esencial, había sido restaurado. Me acerqué al pozo con una pala, no para cavar, sino para cerrar. Sellarlo como se sella una tumba sin nombre. No con rabia, no con miedo, con respeto. Usé piedras del arroyo, barro mezclado con cal y sangre seca de mi palma. Trabajé en silencio. Ni el caballo se acercó. Sabía que aquello no era una tarea. Era una ceremonia, un cierre. Cuando terminé, el sol ya tocaba los bordes de corral. La luz era dorada, suave, sin temblor. Por primera vez en días, sentí hambre. Comí pan duro y un poco de leche que no se había agriado. El cuchillo no vibraba sobre la mesa. La madera ya no crujía sola. El reloj, detenido durante 3 noches, volvió a marcar el paso del tiempo. Tic, tac, pero no todo regresó. El perro no volvió, y el rincón donde dormía sigue oliendo a tierra. Las gallinas que sobrevivieron ya no caminan en línea recta, y a veces jacarean mirando el suelo, como si algo las llamara desde abajo. La mula se niega a pasar por el sendero viejo, y el caballo me sigue a todas partes, como si temiera perderme. Yo también cambié. Hay mañanas en que despierto antes que la luz, y sé, sin mirar, que la losa sigue allí, que lo que duerme debajo no ha sido destruido. Solo ha sido convencido, por ahora, de seguir esperando. A veces, cuando la noche está tan cerrada que no se ve la mano frente al rostro, siento una presión en los dientes, un zumbido sordo, como un canto de cuna cantado al revés. Pero no cedo, no escucho. Solo enciendo una vela y repaso con los dedos el borde de la mesa, recordando que soy. ¿Dónde estoy? Planto más cerca del río ahora. El maíz crece con fuerza, pero no lo cultivo cerca de brocal. He dejado esa tierra libre. Una cicatriz debe sanar sin ser molestada. Cuando paso por allí, me descubro la cabeza, no por religión, por respeto, porque esa tierra no me pertenece, ni nunca lo hizo. Yo solo la habité un tiempo. Una tarde, vino un niño del pueblo. Dijo que su padre quería agua para los animales. Le dije que el pozo estaba seco. Me miró raro. Me pidió probar. Le ofrecí un cubo del río. No insistió, pero antes de irse, caminó cerca del brocal. Se quedó quieto. Dijo que escuchaba algo. Le tomé del brazo y lo alejé sin palabras. Él entendió. No volvió. La vida sigue. No normal. No como antes. Pero sigue. Los días son largos, pero ya no pesan. Las noches aún crujen, pero ya no sangran. Y yo, viejo, me levanto con el sol y duermo con el canto de los grillos, agradecido por cada sombra que obedece la luz. A veces, en sueños, la voz regresa. No como oferta, como recuerdo. Me muestra lo que podría haber sido. Campos eternos. Invierno sin frío. Mi cuerpo descansando en la raíz del mundo, sin miedo, sin edad, pero siempre despierto. Porque hay cosas que deben recordarse para que no despierten. Una mañana encontré flores creciendo cerca de brocal. Pequeñas, pétalos pálidos. Nunca las sembré. No eran silvestres, pero tampoco eran de aquí. No las arranqué. Las dejé. Quizás la tierra también quiere perdonar. O quizás es una advertencia. Ya no temo al pozo, no porque lo haya vencido, porque lo conocí, porque lo vi, porque lo enfrenté sin palabras, sin violencia, sin pactos. Y eso basta, por ahora. Y si un día vuelve a abrirse, porque lo hará, espero que alguien esté aquí, no con armas, no con fuego, sino con memoria, con sangre que recuerde, con tierra bajo las uñas, con respeto en los huesos. Porque el horror no vive en la oscuridad, vive en lo que elegimos olvidar. Y lo que enterramos siempre encuentra el camino de regreso. Ask ChatGPT.